Táimid anseo san óstán i São Paulo agus beidh Criostóir ag baint triail as cúpla milseán Brasaíleacha thar a bheith suimiúil agus thar a bheith éagsúil. So, céard atá agat dom? Am, bhuel, tosnóidh muid leis an ceann seo. Céard é sin? Glaotar cocada air agus tá sé just déanta le coconut. Ok, fan go bhfeicfimid. Cocada. Cén blas atá air? Is aoibhinn an am an milseán seo. Ní maith liomsa mórán a thuiscint. Ní maith leat, tá tú ag tabhairt rud éigin dom nach maith leatsa féin. Tá sé ceart go leor, just ceapaim go bhfuil sé ró-mhilis. Yeah, tá sé milis. Tá sé go maith. Tá sé go maith. Tá sé cosúil le Bounty Bar gan seacláid. Dáiríre? Bhuel, tá coconut air go bhfios dom. So, yeah, Tá sé go maith. just níl seacláid ar an gceann so, so bheadh sé. So céard is ainm don rud seo arís? Cocada. Cocada. Go maith, is maith liom. Ceann eile atá suimiúil go leor an ceann seo, is sort, is fudge Brasaíleach é agus, yeah, sort fudge agus déantar é le peanuts. Conas peanuts a rá? N'fheadar mé, níl clue dá laghad agam. Ach tá ainm suimiúil aige, Pé de moleque, agus ciallaíonn sin cos bhuachaill dána. So sin do chos. Go maith. Bain triail. Súil agam go bhfuil sé cosúil go leor leis an fudge Éireannach. Tá súil agam nach bhfuil blas cos buachaill dána air. N'fheadar mé cén chúis go bhfuil an ainm sin aige, like. Tá sé crua go leor nach bhfuil? Crunchy. Tá sé go maith. Tá sé, an blas is mó atá ann ná an peanut. Is maith liom é sin. Déanann sin ciall. Yeah, an-chuid peanut. Ceann eile atá déanta le peanut ná paçoquita agus is aoibhinn le han-chuid duine sa mBrasaíl í seo. Like, b'aoibhinn liomsa é nuair a bhí mé i mo pháiste ach anois just yeah. Ok. Céard is ainm dó arís? Paçoquita. Paçoquita. Tá sé difriúil ón ceann eile like uigeacht atá air ach Mm, tá sé crumbly. déarfainn go bhfuil, yeah, déarfainn go bhfuil blas cosúil. Yeah, píosa beag níos milse agus is saghas púdar atá ann. Tá sé suimiúil, is maith liom é. Tá sé deacair é a ithe, áfach. Tá sé deacair é a ithe, sin trácht an-shuimiúil. Ná, tá an eolas seo tábhachtach. Like, déarfainn go bhfuil an ceann eile níos deacra mar tá sé crua, like. Yeah, tá sé deacair é a ithe gan praiseach a dhéanamh. Ó, tuigim, ceart go leor, ceart go leor. An ceann seo, Tortuguita. Tortuguita. Yeah. Is cineál seacláid na Brasaíle é agus tá sé tá cruth turtle air so sin chúis go bhfuil an ainm sin air agus tá sórt searmanas gur gá a dhéanamh. Ok, céard é an searmanas seo? Is gá duit an ceann agus na cosa a ithe ar dtús. Ar nós Jelly Baby? Ná bris an ná bris an nós. Ok, ceart go leor. So an ceann ar dtús? Yeah. Nó na cosa. No. Tá blas píosa beag aisteach ar an seacláid. An bhfuil? Píosa beag. Tá sé difriúil ón seacláid a faightear in Éirinn. Tá sé ceart go leor. Is fearr liom an seacláid Éireannach, but tá sé go breá. Yeah, is fearr liomsa an seacláid Éireannach. Ní chóir dom é seo a rá, like beidh an-chuid duine Brasaíleach ar buile liom tar éis sin. Yeah, na daoine Brasaíleacha ar fad a bhfuil Gaeilge acu. Bhuel, bhuel. So céard é seo? Um, Tortuguita bán. Ok, ceart go leor. So arís an searmanas céanna? Yeah. Go maith. I gcónaí. Agus tá seacláid donn laistigh. Ceann seo níos milse. Tá sé. Agus ar chúis éigin is fearr liom an ceann bán. Ó thaobh an dá ceann seo. Just eh. Ceapaim go bhfuil an ceann dorch, ní dorch, just seacláid bainne atá ann de droch-chaighdeán. So yeah. Sin an chúis gur. Seacláid droch-chaighdeán. Sin an chúis gur fearr liom an ceann bán. Agus fad is atá tú ag gol, tá an rud seo sách suimiúil. Is mil atá ann agus díoltar é mar seo agus i gcónaí sna sléibhte. N'fheadar mé dé chúis. Fuaireas é i siopa anseo i São Paulo agus bhí an-chuid ionadh orm. It just, tá sé traidisiúnta mil a dhíol mar seo sna sléibhte sa mBrasaíl. N'fheadar mé dé chúis, just bíonn sé like. Agus sa ndeisceart agus sa tuaisceart agus gach uile áit sa mBrasaíl, nuair atá sléibhte ann, beidh siopa éigin leis an mil sin, nó ag díol mil do na daoine atá tinneas coirneach acu nó. 3 gram. 3 gram de mil. Yeah. Agus conas a rinneadh just Yeah. sin? Sin. Ná déan so. Agus an ceann so, glaotar bicho de pé air. Bicho de pé. Bicho de pé. Agus ciallaíonn sin, conas é a aistriú go Gaelainn, baictéar cosa. Ó, cén fáth tú ag iarraidh na rudaí seo a fheiceáil? Níl clue dá laghad agam arís, dé chúis go bhfuil an am sin nó like is maith le duine Brasaíleacha cos a chur ar ainm milseáin. Yeah, is léir. Níl aon rud bainteach le cos ansan geallaim duit. Ok, ceart go leor. Saghas púdar saghas é an arís. Ní púdar é. Ní púdar é. Tá sé cosúil le cré. Yeah, tá sé aisteach. Le healaín a dhéanamh. Agus meas tú céard atá air? Níl sé milis. Níl sé milis? No, níl sé ró-mhilis. Ok, níl sé ró-mhilis, tá sé milis. Píosa beag. I gcomparáid leis na rudaí eile, níl sé ró-mhilis. Céard atá ann? Déantar é le condensed milk agus jelly. Jelly, ah yeah, déanann sé sin ciall. Tá sé sainiúil. No, ní sin, ní hé an rud is fearr liomsa. Yeah. Is maith liom an ceann seo. Tá mé tar éis. Agus is dócha seacláid thar a bheith comónta anseo so is agus is ceann bán arís. Tá sé cosúil go leor le Tortuguita, ceapaim go bhfuil caighdeán píosa beag níos fearr air. An ceann seo? So yeah, agus Ouro Branco a ghlaotar anois nó ór bán. Níos fearr ná baictéar cosa. Yeah. Tá saghas stuif istigh ann atá ar nós cón i gcomhair uachtar reoite. Cón i gcomhair uachtar reoite, sin an trácht is greannmhaire a chuala mé riamh ar an seacláid sin. No, just an stuif laistigh. Ó, ceart go leor, ok, yeah, tuigim, tuigim Yeah, anois. agus ansan laistigh de sin tá saghas fudge. Tá sé i bhfad níos tanaí, áfach. Yeah, tá sé. Tá sé go maith. Ní féidir uachtar reoite a chur ansan. Maith. Yeah. Agus ceann dubh, ní dubh arís, bainne. Sonho de valsa, ciallaíonn sin waltz deas. Céard faoi leis? Waltz deas, sin like nuair atá tú Ah, ok. ag rince. Is féach céard atá istigh. Tá rud éigin difriúil istigh, an bhfuil? Yep. Mm. Sorry. Ní hamháin seacláid bán, tá sé measctha leis an rud sin a bhí cosúil le céard? Peanut? Peanut? An ea? Céard é? Ní. Níl, n'fheadar mé, is call mé a léamh. Just tá rud aisteach ann. Yeah, tá peanut air. Yeah, bíonn ceart agam. Agus é seo an ceann is aisteach. Ok, sin go breá. Tá sé déanta le pumpkin. Hmm, ok. Nó ceann ceann eile níos aisteach tar éis an ceann seo. Ok, ok. So pumpkin ar dtús. Pumpkin ar dtús. Fudge pumpkin. Agus cruth croí. Yeah, bíonn sé i gcónaí mar sin. Is aoibhinn liomsa é, tá sé aisteach. Tá sé ceart go leor. Is aoibhinn liom an aghaidh sin. Tá Tá blas píosa beag ait air but níl an blas ró-láidir so ní chuireann sé isteach ró-mhór orm. Ceart go leor. Ní maith liomsa é but ní ní hé gur fuath liom é. Níl sé níl sé uafásach. Tá sé ceart. Agus an bhfuil sin déanta é a chur i gcomparáid le rud éigin Éireannach? No, n'fheadar. Ní féidir. No. I mean is blas pumpkin atá ann so má rud éigin le pumpkin ann, yeah, bheadh sé cosúil leis. Just as most. Is maith liom. So céard é an ceann seo? as agus ansan déarfaidh mé leat. Ná raibh blas air. Nach bhfuil? Céard is scór air? Prátaí milis. Yeah, d'fhéadfá a rá gurb é sin atá ann. Fíor aisteach. Mhm. Agus tá sé thar a bheith cáiliúil sa mBrasaíl, like, yeah. Tá sé ar fáil ar fud na háite. Ní hé seo an t-aon cruth air, áfach. Like, seo an t-aon cruth air, an ceann pumpkin. Ok. Ach, you know, is féidir seo a fháil i go leor cruthanna éagsúla. So, yeah. Sin a bhí ann, agus. Seo an ceann is fearr agamsa. An ceann is milse. Yeah, tá sé go deas. Coconut. Is maith liom, is maith liom coconut, so déanann sin ciall. Yeah. So sin é. Yeah. Tá sé píosa beag rómhilis, but fós tá sé go breá. Cad a cheapann tú fúthu go ginearálta? Um, tá siad suimiúil. Is fearr liom milseán Éireannach, but, you know, sin sin a bhí agamsa nuair a bhíos i mo pháiste so déanann sé ciall. Yeah. But, yeah, tá sé go breá. An bhfuil siad níos milse ná in Éirinn nó níos. No, tá, go hiondúil tá milseán Éireannach fíor, fíormhilis. Ceart go leor. So, tá cuid acu chomh milis céanna, but Yeah, cuid, ceapaim cuid eile like níl siad chomh milis. Jelly Babies agus rudaí mar sin chomh milis céanna. Yeah. Go deas. Is Sin é. an samhlaigh. So, sin é. Sin milseán na Brasaíle. Go maith. Agus maith thú, mar de ghnáth ní bhaineann tú triail as rudaí Yeah, difriúla. Sin éacht domsa, rudaí difriúla. Agus yeah, sin é. Súil agam gur bhain sibh taitneamh as agus slán! Like tá cúpla rud ansin anso like níl aon rud sticky ach tá sin seo. Ok ceart go leor ceart go leor. Fós fós.